Pathian zarah kan rak dam tlang cio ka beisei ih kannih Laimi hi Pathian in thluasuah ih Pathian thu ṭha ṭha sermon ngai ding tam zet online lamah kan nei ih, curuangah tu ih video kan tuahmi tete pawl hi sermon style a si lo ih Pathian thu hrilhfiahnak pungsan deuh in kan rak tuah ṭheumi si ih, curuangah Pathian thu sut duh le theih duhmi kan nei khal a si le comment lamah kan sut awk ding ih cutin a remcan dan a zirin kan san awk thei cincin kha hmailam video ah rak tuah vivo sehla ti kha ka beisei. Kan nun caan a tawi zet, kan dam caan khal a tawi zet. Ziangtluk tiang Pathian nih damnak in pek ding, ziangtluk tiang kan nung ding kan thei lo ih, curuangah kan dam sung tawite hi Pathian thu sim awk in ruah aw vivo sehla ti beiseinak thawn video ka tuah ṭheumi si. A rak zoh ṭheutu le thazaang rak laktu nan zate hnenah ka lungawi zet, Pathian nih lo thluasuah seh ti kha hmaisa ka rel duh. Nia tusun ih thinlung ih um zetmi, rel tlang sehla tiah ka duhmi pakhat a um ih cucu Pathian nih a ngaithiam thei lomi minung an um pei maw? Ngaidam thei lomi sual Pathian nih a nei maw? Ti kha a si ih, na pianthar hnuah na thil ti sual a tum tuk ih na thei awk ruangah na rundamnak hlo sal ding vekin na ruat aw dah maw? Lole hman mi pakhat khat kha sual zet ih na hmuhmi, a thil ti sual lole a nun a rawng tuk na hmuhmi kha hi cu Pathian khal in ngaidam thei zik lo ti ding khawp ih misual ih na ruahmi vek khite an um dah maw? Baibal ah cuti vekin Pathian nih rundamnak hrang khal ih a ngaithiam thei lo ding khawp ih thil ti sual a ummi thu tete kha hmuh ding a um phah phah vekin a lang. Ruangah tusun ah hin cumi pawl lakah a dangdang khal kan sim vivo leh ding hmailam ah, Matthai bung 12nak ta Jesuh Khrih in Pa a thangsiattu ngaidam a si ding, Fapa thangsiattu khal ngaidam a si ding, sinain Thlarau Thianghlim a thangsiattu cu tuih san khalah a ra dingmi san khalah ngaidam a si lo ding ti a simmi kha, ziangmi cia a si ti kha tusun ah rel tlang sehla ka duhmi si ih, Matthai bung 12 cang 31 le 32nak ta kha ka siar ding ih, cutin hmuhdan tampi a ummi pawl le tuihsun ah cuvek sualnak hi mi in an tuah lai maw? A tuah theih maw? Nangmah in tin a tuah ngah pang maw? Ziangmi cia a si a sim ti kha, khaikhawmnak lamah kan fiang vivo theinak ding hrangah cumi kha kan sim duhmi si. Le Baibal ka rak siar ding ih, Matthai bung 12 cang 31 le 32nak. Curuangah ka lo sim a si, mi ih an tuahmi sual phunzakip le Pathian an thangsiatnak cu ngaidam a si ding. Asinain Thlarau Thianghlim a thangsiattu cu ngaidam a si lo ding. Minung Fapa dokal ih ṭongkam a ṭongsuaktu pohpoh cu ngaidam an si ding. Asinain zokhal Thlarau Thianghlim dokal ih a ṭongsuaktu cu tuih san ah siseh, a ra lai dingmi san ah siseh, ngaidam a si lo ding. Ih a hmaisa hin sual mi in thil a ti sualmi pohpoh le Pathian thangsiatnak cu ngaidam a si ding a ti. Ih ka vun sim duhmi hitawkah vun lut ta ka duhmi cu sual hi ziang si, a ol zawng in kan sim si le sual thu thukpi kan luh ding ahcun caan rei zet pek a ṭul ding ih a tawi zawng in ka sim a si le sual timi cu, Evi le Adam an tluksiat tikah, Pathian thu an awih lo tikah, cucu leilung tlun ih an rak kenmi, Pathian thu awih lonak ruang ih an rak kenmi si. Cucu kan zate in kannih khal kan suah thla ihsin kha Evi le Adam ihsin hrinmi kan si ruangah sinak sual kan ti ṭheumi Evi le Adam hnen ihsin sual kha kanmah ah kan suah thla ihsin, kan nu ih pum sung kan um lai ihsin kan rak nei zo. Efesa bung 2, cang 2 cang 3nak lam khalah a rak sim ih, curuangah himi sual timi ṭongfang a fiangternak dingah cun kau zetin sim a theihmi pawl lakah pakhat tein ka sim a si le Rom bung 3 cang 23nak ah khan, ziangahtile mi hmuahhmuah in thil an ti sual zo ih Pathian sunlawinak an co ban nawn lo, a ti. Cumi kha a ṭong hrampi kan vun zoh tikah, khai sual ti a rak hmanmi, mi hmuahhmuah in thil an ti sual ih Pathian hmai, Pathian sunlawinak an co ban lo a timi kha, missing the mark lo le to miss the mark ti si ih tum a ṭhelh kan Falam ṭong in cu a tummi a ṭhelh tinak deuh thaw khin a bang aw. Cumi a umtu zia cu mi pakhat khat in thal a sai ih a tum a hmuitinmi kha a ngah lo ih hmun dang a ngah tinak thaw khan a bang aw. Curuangah Evi le Adam sual ih an tluk tikah khan Pathian sunlawinak kha an co ban nawn lo ih Pathian ih tumtahmi kha an parah an ṭhelh, an nunnak in a ṭhelh. Cuvekin kannih khal sual ihsin kan rak piang tikah kan ṭhanglian vivo tik khalah Pathian sunlawinak co ban loin cutin sual ihsin ṭhanglianmi kan si. Misual tiah in ko ih cutin sualnak khal cu kan tuah vivo. Cucu kanmah ih a rak um ciami sual kan rak neihmi ruangah khan a si ih cucu Baibal nih sual a ti. Curuangah rundamnak hrangah hin Pathian nih a phisinmi cu sual hi pakhat lawng um, kan neihmi a bang awk thluh. Mi hmuahhmuah mi ṭha bik in a hmuhmi le mi sual bik in a hmuhmi, thawnginn sung ih a ummi, mi that ruang ih thawnginn sung ih a ummi pa le mi ṭha bik ih na hmuhmi pa kha rundamnak hrangah cun Pathian hmaika an neihmi sual kha a bang aw pakhat si. Adam hnen ihsin kan comi sual si. Cumi si Rom bung 5 cang 12nak khalah a rak sim tikah cutin mi pakhat ruangah cun leilung tlunah sual a lut ih mi hmuahhmuah sual a puh ti. Sinain a sim vivo tikah cun cang 18, 19nak lam ahcun cutin Jesuh Khrih sungah cun nunnak in pek sal a ti. Mi pakhat ruangah ti kha a si. Kan sual neihmi kha Adam ihsin sinak sual kan neihmi a bang aw. Cu ruangah rundamnak hrangah cun kan vun sim tikah mi in ziangtlukin mi thilsual tumpi a va tuah ti maw? Anih cu a nuncan a ziaza ṭha tuk a sentet lai in ṭha zetin a ṭhanglianmi a si ti vek lam le anih cu a sual tuk, mi a bum hmang, mi a thawi maw, lole mi tiang a that thawng a tlak ti vek kha si loin Adam ihsin kan comi sual kha a bang awk thluh. Cucu cross parah Pathian nih in phisin sak tikah Jesuh Khrih sungah cun nunnak in pek sal. Curuangah tuihsun ah hin Pathian nih khui ah a lo hmu, Adam ah maw a lo hmu lai, lole Jesuh Khrih ah timi ah khan a ṭhum aw. Curuangah zumnak in Jesuh Khrih kan co ve te cun Khrih sungah in hmu, Adam ah in hmu nawn lo cutin Pathian fate rundamnak comi, ngaidammi tiah in ko. Cucu a tawi zawng tein sual timi a umdan le Pathian ih a phisinmi kha ka vun sim ta duakmi si. Nain Baibal lala kan vun hmuh tikah hin hitawkah mitui kan rak siarmi Matthai bung 12 sung khalah khan ngaithiam thei lomi sual, ngaidam thei lomi sual tui san khalah, a ra dingmi san khalah Pathian nih a ngaidam thei lo, a ngaidam lo ding timi kha a rak um lala tikah cucu thu ka lawk zik tete vek a cang ih ziang vek ciah si Pathian nih hitawk ih Baibal nih in simmi a ngaidam thei lo a timi kha ti kha tusun ah tawite in rak zoh ta ka duh ih hmuhdan simfiang dan tampi a um ih kan sim ringring ṭheu vekin vun sim sa seh Pathian thu hi theih thluh a theih lo ih hmuhdan tla tampi a um ih tu ih kan sim ṭheumi pawl khal hi kan rak tisualmi khal a um thei. Pathian nih in ngaidam ding ih kan tisualmi khal a si le zir vivo. Sual lo, sual tam lo bik ih simfiang vivo kha tum sehla ti kha ka rak rel duh ih hmuhdan tampi ummi ka rak sim ta ding ih pakhatnak ah mi tampi nih hitawk ih Matthai bung 12 cang 31 le 32nak ih ngaidam thei lomi sual a timi hi cu hitin an sim ih Thlarau Thianghlim hnongtu, lole hman mi in tahṭhimnak ah rundamnak crusade a ngai, lole hman ah sermon thusimmi a ngai, rundamnak thu a sim ngai, a nunnak ah khan conviction a um ih tiah thu a ruat awk ih Thlarau Thianghlim hnaṭuannak kha a vun co, sinain a el. Cumi kha mi hrekkhat cun hitawk ih thlarau thangsiat a timi cu khativek ih rundamnak khal thei ko nain, co thei dinhmun tiangin Thlarau Thianghlim hnaṭuannak khal a co nain a el ruangah a hrangah ngaidamnak a um nawn lo. Cumi pawl kha an si ding, tiah an simfiang. Sinain cumi a har zetmi cu mi tampi khavekin an ton hnu khalah neh hnuah an run pianthar salnak tivek kha a um thotho ruangah cumi kha cu lak dingah a har zet dingah ka ruat. Cule hitin a pahnihnak ah mi hrekkhat nih an rak sim lala mi cu ṭhimnak ah John Calvin le Samuel Rutherford kan timi theologian pawl khal ih an rak simmi pakhat ve lala cu himi hi cun Hebru bung 6 cang 4 ihsin cang 6nak ta thaw khan khal kha a bang awk deuh khin an rak simfiang ih cumi cu mi in a pianthar a si hnuah maw lole hman zumnak a neih hnuah apostasy kan ti ih a zumnak kha a phatsan ih a tluksan a si le cutin a hrangah ngaidamnak um nawn lo. Rundamnak hlo thei tiah an zirh lo nain cumi pungsan zik tiah khan a rak suak. Curuangah hin khami vek pungsan ih rundamnak tlansan, zumnak neih hnu ih tlansan thu ih vun lak ding khalah a harsatnak lai um. Ziangtile hitawkah a context khan zumnak neih hnu ih tlansan thu kha a sim lo ruangah khan cumi khal cu lak dingah a har zetin ka hmu. Cuihsin mi hrekkhat cun himi cu zum lo sual a si, the sin of unbelief kan ti, zum lo sual a si ko, tiah an ti. Asinain cumi khal cu a hmannak lai tampi a um, ziangahtile mi in a zum lo ahcun thuṭhennak a tong ding. Asinain hitawk ih a context kha a hrangah ngaidamnak a um nawn lo, chance a um nawn lo tlukin a rel ruah. Tuihsun ah hin mi in zum lo, an zum lo, sinain neh hnuah an zum sal le ruangah ngai a zumtu pawl kha cu an zum tikah khan rundamnak kha an co ringring thotho. Curuangah himi kha ngaidam theih nawn lo, a hrangah chance a um nawn lo timi kha zum lo sual thaw in kan lak a si le cucu a harsatnak lai kha tampi a um thotho in a hmu. Cule pakhat le mi an sim ṭheu ka theihmi cu vun rel ciamco hi a nuam lo nain tu lai ahcun a boruak khal a hot zet tikah chimnak ah mi in ṭong theih lo, ṭong muan ṭong, mi an ti tluk maw lo le mangbangza a phunphun maw, kannih in cumi khami kan va ti thei lo ih Pathian nih a thei ih Pathian Thlarau hnenin a rami maw a ra lo ti kha cu, cuvek kha ka vun sim duhmi cu khativek ih a tuahtu pawl kha an tuahmi kha Pathian Thlarau hnenin a si lo, lale hman hivek hi a hmaan lo ti ih a rak ṭongtu pawl kha mi hrekkhat cun Thlarau na thangsiat tiah khan an ti ṭheu. Keimah rori khal nih ka hna in ka thei ih Thlarau na thangsiat ti ih ti kha. Sinain himi thaw in kan lak ding a si le cumi khal kha a hmaan lo ka ti na maw? Ziangahtile hitawk ahcun amah rori Jesuh rori kha Pathian rori kha minung taksa lakin mangbangza a tuahmi a si tikah tuihsan ih thil cangmi pawl thaw khan direct ih application tuah ding ahcun a harsatnak lai tampi a um in ka thei. Curuangah himi hi ka vun zoh ta duak ka duhmi cu a context kan ti ṭheumi kha Bible thu a ummi Pathian ih phuansuaknak kan hmuh tikah hin caan caan ah kan theih feng cih thei lomi a um ih reipi kan sual buai hnu hmanah a fiang lomi a har zet. Cun a context kan timi zoh rero hmanah himi cu a va har ve ti ih ti dingmi tampi a um. Cuvek pawl lakah himi khal hi a tel ding tiah ka ruat ih, sinatein kan ti thei tawkin ralring zetin kan vun sim a si le a context, a thutaw thulu a khaikhawmtu ah himi hi ziangha sullam ngaingai ti kha kan vun zoh ta duak a si le cang 25 in 26nak ahcun Jesuh Khrih khan khami a context cu a tlun lamah kan siar a si le khuasia polhmi mitcaw ṭong thei lo kha a hnenah an rak hruai tikah damnak a pek. Cutikah khami khuasia polhmi mitcaw ṭong thei lo kha a dam ih a ṭong thei tikah, hihi mipi in David fapa Messiah taktak hi si ko lo sawm, tiah an rak ti. Sinain Farasi pawl kha cun cutin an rak ti lo ih himi a tuahmi mangbangza hi Beelzebub khuasia lal, Baal khuasia ti ih hmuhsuamnak si maw? Beelzebub ti cu anmah pawl Baal khuasia khuazing ti ih Satan an sentetnak ih Satan an puhmawhnak ih ṭongfang si. Cumi hnen ihsin a rami a si ti kha an ti. Curuangah Jesuh Khrih nih cang 27nak ah khan Farasi pawl kha ti tikah nannih te, nanmah khal in, cun nan tefa khal in himi mangbangza hi an tuah ve a si lo sawm, a rak ti. Curuangah Jesuh Khrih nih tahṭhimnak kha a sim ih mi pakhat amah le amah a do awk si le, a ram le ram a do awk si le, a lalram le lalram a do awk si le, lo le hmanah a innsungsang amah le amah mi in a do awk si le, zohman in nehnak a co lo ding ti kha a rak sim. Cumi a vun sim tikah khan Satan khal amah le amah a do aw thei maw ti kha a rak sim. Curuangah Satan kha mi cak zet ti tahṭhimnak pekmi kha Satan kha ṭenbet a si ih lalram kha tu ah Jesuh Khrih in hi Thuthang ṭha lalram kha ka hnen ihsin a ra ti kha a rak sim. Cutin a vun sim vivo tikah nannih cun curuangah himi hi tluk in keimah rori minung taksa nan hmuh theih tham thei ah, nanmah thawi biak aw thei ah ka um ih, mangbangza Thlarau Thianghlim thil ti theinak in ka tuahmi kha nan pom lo. Umdan cu Jesuh Khrih ih mangbangza tuahmi kha annih hmuhdan ahcun Satan khuasia hnen ihsin a rami a si ti kha, Satan khuasia a si ti kha an rak puh. Curuangah Jesuh Khrih in hi ka tuahmi hi Thlarau Thianghlim thil ti theinak in ka tuahmi si. Cuti a si ruangah nannih in hi tluk in nan mit rori hmuh theih tham thei ih nan hmuhmi hman nan zum lo si le nan hrangah rundamnak a um nawn lo ti a simnak thaw khan a bang awmi si kha. Cumi ka vun sim duhmi cu hitin, Luke bung 12 cang 47, 48nak khalah Jesuh Khrih nih a rak sim tikah khan Pathian thuṭhennak hi cu kan tondan in zir, kan tep tam deuhdeuh a si le kan thuṭhennak tonmi khal kha tum deuhdeuh. Curuangah himi pawl annih kha tawk ih Jesuh Khrih amah rori mithmuh tham thei ih um, mangbangza amah rori a tuah Messiah rundamtu ding ka si ti amah rori a ra ih an hmaika ih proof a tuah reromi hman kha a zum duh lo hrangah cun annih hrangah cun thuṭhennak ah a tum tuk tinak thaw khan a bang aw. Curuangah ka sim duhmi cu hitawk ih Thlarau Thianghlim thangsiattu cu ngaidam an si lo ding timi hi a um ringringmi thil a si lo. Kannih a hleice in kannih tu ih kan san ah tla cu himi hi thil cang theimi a si lo. Voikhatte a rak cangmi a si. A context kan zoh tikah khami kha a um bet vivomi thil khal a si lo. Curuangah Thlarau Thianghlim thangsiat, Pathian khal ih a ngaidam thei lomi, rundamnak an hrang khal ih chance a pek nawn lomi kha tuihsun ah a um thei nawn lo. Cucu hitawk ih anmah Farasi pawl hnenah khan Jesuh Khrih in hitin anmah bulpak hnen rori ah himi thil a cangmi thawn a context thawn pehpar in kan zoh asile anmah hnen rori ah khan an hnonnak san le Jesuh Khrih phuan langawknak kha tluk ih maksak an hmuh cing khal ih an hnonmi a si ruangah himi cu anmah hnen thil cangmi kha a si. Tuihsan ah khan khavek Pathian ih ngaidam thei nawn lomi, mi in thil a tuahmi maw, lo le a theih fiang lo ruang ih a rak ṭong sual, Pathian thu thawn pehpar ih a rak ṭong sualmi tivek men ruangah Thlarau Thianghlim na thangsiat tivek khal khan mi hi kan ti ding si lo. Hitawk ih a context kha thil dangpi a si ti kha ka rak sim duh. Sinain mi kan pianthar hnuah Pathian Thlarau Thianghlim kan riahsiater caan tampi um. Sinain cumi Thlarau Thianghlim riahsiater timi le thangsiat timi hitawk ih a simmi kha a dang aw tukmi a si ti kha hitawk ah ka rak sim duh. Ih curuangah hin a netnak ah himi thu ihsin kan zirtlang dingah ka duhmi a um ih, pakhatnak ah cun mi piangthar na si ahcun ngaidam thei lomi sualnak na tuah nawn lo, na tuah thei lo. Pathian ih in tlennak hi cu voikhat kumkhua daih a si. Curuangah cuvekin na thinlung ih himi ka tuahmi Pathian nih ngaidam lo pang pei maw tivek na ruat awk pang si le ruat hlah aw. Jesuh Khrih lo ngaidamnak kha voikhat hrangah kumkhua daih a si. Mi piangthar in cumi a tuah thei nawn lo, a tuah khal a tuah lo. Cuihsin a pahnihnak ah ka sim duhmi cu na pianthar lo asile ngaidam thei lomi sualnak na tuah ruang ih piangthar lo na si lo. Himi kha na va tuah a si lo. Na pianthar lo a si ahcun cucu Pathian nih na pianthar thei dingin caan a lo pek ih na piantharnak ding hrangah damnak a lo pek, Pathian thu theih theinak a lo pek lai, siar theinak a lo pe lai, hmuh theinak a lo pek lai. Cumi hrangah Pathian nih caan a lo pek ih a lo hngak. Ngaidam thei lomi sualnak kha na tuah a si lo. A hnenah sual sirnak thawn zumnak in Jesuh Khrih cohlang ding a lo hngak. A lo ngaidam thei ringring. Pathumnak ahcun sual hi a menmen in kan zoh ding si lo. Pathian nih sual hi thu a ṭhen ringring. Sual a te tum ti a um lo. Pathian cu thianghlim a si ruangah a hnenah cun sual hmuahhmuah sual a si. Pathian nih sual a hua. Pathian cu Pathian thianghlim a si. Curuangah Pathian ih sual a huat dan cu Evi le Adam tluksiatnak in Jesuh Khrih nunnak tiang a liam phah. Cutlukin sual huami Pathian si. Sual hi a menmen in lak hlah uh. Pathian nih sual a huat uh cross parah a sual huat zia le Pathian ih sual thu a ṭhennak rapthlak zia cu cross parah Jesuh Khrih ih a tuarnak ah a rak lang zo. Curuangah kan nunnak ah hin sual hi fate in hmuh ding si lo. Rundamnak hrangah cun kan comi, Adam hnen ihsin kan comi sual kha a si ko. Sinain nitin ih kan tuahmi sual khal in Pathian kha a thin a nater ringring. Salm 51 cang 4nak khan David in, "Bawipa, nangmah hmai rori a si sualnak ka tuah." Bathsheba a vun ihpi a pasal a thah tikah khan minung parih thil sual tuah bang aw nain, "Bawipa, nangmah hmai ah ka tuah," vertical kan ti ih sual a tuahmi kha vanlam Pathian hmaika ih sual tuah in David in a rak sim. Curuangah sual hmuahhmuah hi ziangvek khal ngainep ding si lo. Pathian ih thinhennak, Pathian ih sual thu a ṭhennak tum bik cu cross parah Jesuh Khrih a thahnak ah, a Fapa Jesuh Khrih in pek ih cross par ih kan aiawh ih thihnak a tuarmi ah khan a rak lang zo. Khatlam lala cun Pathian in a ngaidam thei lomi sual a um lo. Tuihsun ah cumi kha a um nawn lo. Ziangtluk ih sual ih na ruah awk khal a si le, mi theih lo ih thil sual tum zat ih tuah ih na ruat awk khal a si le, Pathian nih a lo ngaidam thei. Zumnak in cohlang aw, Pathian nih ngaidam thei lomi a nei lo. Pathian nih nan zatein lo thluasuah seh. Ka lungawi.